Den kombersashon ku e studiantenan bo ta tòg sinti den sierto sentido un duele, mi tin bisa bo di bèrdat den bo kurason si bo tende kon sierto studiantenan kon pisá e situashon ta wòrdu eksperensiá pa vários di nan. Mi mes ta minister di enseñansa wèn bo sa i mi a papia ku hopi studiante over di añanan i loke ku mi tin ku bisa ta ku mi no ta mi no ta sinti ku e sosten pa e studiante a bira mas grandi. Mi ta sinti ku e E retonan pa biba den sosiedat hulandes a bira hopi mas grandi, pero mi no ta sinti ku e sosten ku mester bini pa nan por manehá e situashon, ku nan por deal kuné, ku esei a bira mas grandi. Si bo tene kuenta ku awendia nos tin hopi mas fasilidatnan, bo tin hopi mas fasilidat ku bo por komuniká ku hende, bo tin, bo por krea nètwèrknan via di Facebook por ehèmpel òf via di social media, via WhatsApp, kaminda bo por yega na bo hendenan. Hopi mas mihó, kaminda bo por kontestá sierto retonan, kaminda bo por duna hopi mas informashon mas fásil. Awendia, tòg bo ta ripará ku e informashon ei no ta yega serka studiante i hopi di nan ku e kinan ta hende den sorpresanan pisá. Kosnan tékniko, bo ta mira tambe ku hopi biaha nan no ta haña sosten p'e, anto mi ta puntra mi mes, bo sa, kon gobièrnu, pasobra na final di dia tòg ta gobièrnu ta esun ku ta responsabel, kon gobièrnu ta bai hasi esaki y si gobierno no ta mir'é como nan tarea mas por ta importante pa gobierno bisa tende pasobra kico nos ta sinti cu esaki no ta nos responsabilidad anto repas'é den man di un entidad bisa independiente so mi ta gobierno ta bisa privatisa facilidadnan importante di e pais cu mi ta bisa cu no mester wordo privatisa sino lo mester keda cerca e pais pero esaki cu ta un cos cu mi ta kere cu por ta gruponan priva lo por hacié mas miho cu gobierno pasobra Klar ta ku den tur e añanan ku di eksperensia ku nos tin, nos no ta logra di duna e sosten pa nan mester da. E ora gobièrnu mester atmití ora tende bo sa por ta ku nos no por òf nos no kier hasi el. Si mi tende ku studiantenan ta bin e lugá akinan anto nos den e tempu aya a perkurá pa ta tin huisvesting. Awor ki huisvesting a bira un problema hopi mas grandi. Nos ta hür fasilidatnan na Rotterdam pa studiantenan por yega i por a keda nan. Gobièrnu a entregá esei e tempu aya i awor ki bo ta tende studiante bisa bo ku nan no ta logra paña kaminda di biba, e ta hopi difísil pa nan pa nan por paga pasobra loke studielening ku nan ta haña no ta yega pa nan por kubri nan gastunan. Mi ta kere ta momento pa nos bai evaluá i reevaluá hopi bon ora ku nos ta stimulá òf fasilitá hende pa bai studia, pa mustra nan tambe riba e risikonan i e konsekuensianan di e baimentu pafó. Ke ta nifiká pa bo no solamente finansieramente na e momento ei, pero tambe ke ta nifiká pa bo emoshonalmente, anto si lo bo por atendé kuné pasobra ku e ta algu ku por pone bo den un situashon di debe, kaminda ku bo tin bai paga sin ku bo ta logra un studi, i por pone bo tambe den un situashon di strès ku no ta bon pa bo salud ni mental ni físiko. Ke men e reto pa enseñansa i pa studiamentu akinan ta keda grandi i nos mester keda dediká atenshon i mas atenshon ku nos ta dedikando na dje na e momento aki. Alright, por asina, nos por trae.